Ariki. I raro i ngā tini maunga kei waenga i a tātou i runga i te papa nei, Matawera Ruamatā, Uenuku Kōpako. I raro i ngā tini maunga mai Matawhaura, huri, huri, whakapau ngākau, Whakaiti, ki Moe, Moerangi, ki Wāhanga Tarawera Ruawāhia, huri, huri, ki a Te Tihi o Tonga, Pohaturoa, Tūturu. Ki Nohontaha heke iho ki te ao e rere nei, ko Te Utuhina e rere ake nei, tae atu ki Te Rotorua nui a Kahumatamomoe. Kei konā te motu tapu a Tinirau e te tūnga nei. Tēnei te mahana, te mihi ki a koe i runga i tō papa, i runga i tō mātou papa, i raro i te mana o Uenuku Kōpako, i runga i te karanga o te, te pōkauhau o Ngāti Rangitī, i runga i ā mātou māhere, ā mātou rautaki e pā ana ki ngā mātauranga, ki, ki ngā kōrero, ki te reo, me ngā ērā atu mea. Nō reira, tēnei te aroha, te mihi, te mahana ki a koe. Ā, tēnei a mātou mihi nau ā hora mai i runga i te karanga, i raro i ngā riri, ngā tini ruruhau. E tika ana ki te maumahara rātou kua whēturangitia i tēnei rā tonu hoki ōku whakaaro ki te karaua ki a iwi, ki a iwi Nicholson kei reira e noho ana, kei te horo whenua, kei raro rā, nō reira hoki ōku whakaaro, ōku aroha e te pāpā, moe mai, takoto, takoto. A me rātou, me ngā tini mate kua whēturangitia, tēnei ā mātou maumahara, ā mātou poroporoaki, moe mai takoto ai, whakaoti ai. Ā, ka huri au ki a tātou i te. Ā, ko Ngongotahā te tūparehua o te wai kaukau e kīia nei tōna ingoa ko Ngā Waikarekare a Marupunganui. Ahakoa hea te kaupapa, ahakoa ki hea tātou haere ai, me mihi ka tika ki ō tātou mate huri, huri, huri noa. E kīia nei te kōrero, ko te ua i te rangi ko ngā wai aku kamo e tangi ake nei ki a rātou mā. Tē āta kitea te pae ki tawhiti te pae ki mamao te rehu ōku roimata hīrere auē te auhī, auē te mamae e kōpurepure nei me he whetū ririki i te pō. Tērā, tērā koroua, ā, kātahi anō ka whakahuatia ake e koe kei taku pāpā, e takoto ana i runga i te puherere o tōna iwi, I roto i te pūāhurutanga me te manaakitanga a tōna whānau tērā e tiaki nei i a ia e takoto ana. Nō reira rātou katoa kātahi anō ka riro atu, tae noa atu ki te hunga kua tupuria te māheuheu kia kīia ai te kōrero kua ngaro noa atu i tēnei ao e noho nei tātou. Nō reira me mihi ka tika ki a rātou, tukuna rātou kia rere ki tua o te iarere a Ranginui ki te Rangitūhāhā tuangahurumārua ki te pūmotomoto o Tikitiki-o-rangi. Tē heke iho nei ki a tātou ki ngā maramara mahuetanga iho, kua waiho pani ki muri nei ki te hāhātanga o te whenua e tangi ake nei, e mōtete ake nei, haku ake nei ki a rātou. Nō reira, e kīia nei te kōrero, tau ārai ki te pō, tītoko ki te ao mārama, rātou ki a rātou, tātou ki a tātou kua tau nei tēnei hāora nei ka mihi. Ā, nō reira, e ngā uri paratau whakahirahira heke iho nei, ā, i te upoko whakahirahira, mārō hītararī tākaia ai ki te, ki te akatea. I runga i te kauhanga riri, ā, hei aha, ā, hei whawhai ia mō te himo tonu atu i runga i tērā o ngā pakanga. Nei ka mihi ki a koutou, otirā ki a tātou Ngāti Rangitihi. Tēnā mihi mai ki a Ngāti Tarāwhai tēnei tuake nei, Kia tūhourangi tēnei tu ake nei, ā, ki te uri heke nei i a Whakaue Kaipapa tēnei e tu ake nei, tēnā mihi mai ki a koe anō nei ka mihi ki a tātou. Ā, i roto i te pūāhurutanga o tō tātou whare tēnei e manaaki nei i a tātou, tēnei tāwharau nei i tā tātou kaupapa, ā, i a tātou e āta wānanga nei i ngā kaupapa huhua o te wā, ā, tētehi kaupapa whakahirahira nei ki a tātou e kīia nei ko ngā pepeha o te Takerenui. Nei ka mihi ki a tātou. Kei taku rangatira, Matua Ken nei ka mihi ki a koe i te rōreka o ngā kupu i rere Māori noa ai tō waha. E rongo ai ahau i te rōreka o te reo Ngāti Rangitihi nei ka mihi ki a koe kei taku pāpā tēnā koe kei te mihi. Kei taku whaea, tēnā koe i tāu tono, e tae mai ai au ki konei ki te kauhau atu ki tō rahi mō tēnei kaupapa whakahirahira a tātou. Ā, tēnā koe i te tono kia haere mai ki roto i te mahana o tēnei whare ātaahua, ā, tēnei tiaki nei i a tātou i tēnei rā. Ā, me mihi ka tika ki te reo e rērere haere nei i raro i tēnei o ngā tuanui. Ā, e hoki nei ōku nama hara, ā, ki te wā i waea mai ai koe ki ahau, Ki te kī mai, me reo Māori anake, oh, ko te painga atu tērā ki ahau, nā te mea ka raru au mehemea ka kōrero Pākehā. Heoi anō, kei taku whaea, anei te aroha e tukuna atu ana ki a koe, otirā ki tō rahi, tēnei e whakarongo nei ki ngā kōrero. Heoi anō, kei te iti, kei te rahi, kāre roa te kaka o tēnei paipa, engari mōkuri anō kia rere a mihi ki a koutou, otirā ki a tātou kua tau nei tēnei hāora ki te tautoko i tēnei kaupapa whakahirahira e huihui nei tātou i tēnei rā. Tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā tātou katoa, ā, kei raro. Ka iri rā koe taku waka e, ki te aukumekume ki taputapu a te aha. Ka pau rā i te mura o te ahi. Hikaia ana te ahi a Raumatina Tamaahua e. Ka tau ki raro. Kei ahau ētahi kupu hei whakatuwhera i tā tātou hui i te whānau, i te iti i te rahi o Ngāti Rangitihi, i te iti i te rahi o Te Kuru o Ruamatā. Ā, koia nei. Ko te pou o te aroha poupoua kia mau, ko te pou o te aroha tiritiria kia ū. Poupoua tiritiria kia mau, kia ū. Ko te pou o te aroha ki roto i tēnei whānau. Tūturu whakapaua kia tīnā. Tīnā. Haumi e, hui e. Tāiki ia. Ā, hoi anō, ā, kei ahau tētahi mea hei whakaatu ki a koutou, kāore anō a Anaha, kāore anō tā tātou manuhiri kia kite i tēnei, he whitiata mōna, nāna i mahi te taha i a Kereama. Ko tērā te take tuatahi i tēnei pō, kātahi ka whakawhiti i te rākau ki a ia, ā, māna hei kauhau mai, māna hei kōrero mai mō ngā pepeha o ngā marae o Te Tākiri Nui. Tērā o ngā wawata kei te wawatangia tonutia e tātou, e te tungāne, e Kenneth. Nā reira, ko te whitiata, kātahi ka huri atu ki a ia. Ka mutu, kei roto i tērā tamaiti he pitomata, nō reira, ko tā te kupu, ko tā te wai hoki he whāngai i ērā pitomata. Ka tohia rātou ki ngā atua e toru, mō te tamaiti tamane, ko Tū, mō te taha tangata, mō te māia anō hoki, ko Rongo, mō te hūmārie me te maungārongo. Ā, ko, ko Tāne te wānanga o te mātauranga tērā. Ā, mehemea he kōtiro, ko Tāne anō, ko Rongo anō, engari, ā, ko Hine Te Ueua o te taha ki te wahine. Ā, nō te, ā, nō te tīmatanga o tēnei tau i toko ake ai te whakaaro, ā, kia tuhia mai tētehi pukapuka e hāngai pū tonu atu ana, ā, ki te takere nui o tō tātou waka o Te Arawa. Ā, moho ana tātou e toru kē ngā wāhanga o tō tātou waka, ko te ihu, ā, kei, ā, ki tai, ko Maketū, tērā, tērā whaitua o Te Arawani. Ā, anga pēnei mai ana ki konei, ki, ki tēnei, ā, ā, rohenga, ki tēnei, ā, takiwā o Rotorua, ā, ko tātou tēnei ko te takere nui o te waka. Ā, kātahi tātou ka, Ka, ka haere pērā atu ki roto o Ngāti Tūwharetoa, e moho ana tātou ko te kei tērā. Nō reira, e kīia nei te kōrero mai Maketū ki Tongariro, Te Arawa waka, Te Arawa tangata. Ā, he aha i whāia ai tēnei kaupapa? Ā, ētehi o koutou, ā, kua rongo kē koutou i te kōrero rā, e hoki nei ōku nā mahara ki te wā i, ā, i kōrero atu ai au ki ētehi tamariki. Ā, I tūtaki au ki ētehi tamariki nō Ngāti Whakaue tonu. Kātahi au ka pātai, ā, tēnā, nō hea koutou? Ā, nō Te Arawa? Tēnā, whakahuahia mai tō pepeha. Oh, e aua, kāre au te mōhio. Kātahi au ka pātai ki te mea tuarua, nō hea koe? Oh, nō Ngāti Whakaue. Nō tēhea marae? He aua. Tēnā, whakapuakina mai tō pepeha. Oh, kāre hoki au te mōhio ki taku pepeha. Nā reira i toko ake ai te whakaaro kia āwhinatia atu ēnei tamariki, ha, māku tētehi pukapuka e tuhi mai, kia mōhio ai rātou ki ō rātou pepeha. Nō reira, koira, koira te, te tīmatanga o tēnei huarahi. He, he wāhanga pai tērā i taua wā rā, nā te mea koira te wā i tukuna atu ai ngā pūtea a Te Taura Whiri ki te āwhina i ngā tāngata ki te whakatutuki, kia tutuki i a rātou ngā kaupapa huhua o te wā e hāngai nei, hāngai ana ki tō tātou reo Māori. Nō reira, i roto i tēnei o ngā pukapuka, he pai ake te āhua o te pukapuka, engari ka kitea tētehi pepeha, nē? Ka kitea tētehi whare, whare tupuna nei, ki tōna taha, ko te wharekai me te pepeha, nē, kai runga tonu i a ia. Nō reira, 38 ngā marae i rangahaua, i tae atu ahau ki tēnā marae, ki tēnā marae, ki tēnā kaumātua, ki tēnā kuia, otirā ki tērā, ki tēnā tangata matatau e mōhio ana ki ngā pepeha, ki ngā tūtohu whenua, ki ngā rohenga whenua, arā noa atu, arā noa atu. Ka mutu i ētehi wā, kāre au i mōhio ko wai te kaumātua o tētehi marae, nō reira, I, ko ahau tērā e pātai atu ana ki ētehi atu, anei te marae, ko wai te kaumātua, ko wai rānei te kuia, ko wai rānei te tangata e tutungi nei te ahi o tērā marae. Nā reira, nā reira i mōhio ai ki ngā tāngata, ko tāku noa he whakapā atu ki a rātou kia whakaritea mai tētehi hui. Nē? Nō reira, ētehi wā, ka tae ahau ki te marae, ki te kōrero ki te iwi rā, ki te marae rānei. Ā, nā reira au i kite atu ai te tukinga o ngā whakaaro o tēnā, o tēnā nō te marae kotahi. He pai ake ngā, ngā hui i te taha o tētehi kaumātua, ko ia anake te rangatira o tērā marae, ā, kua tau tana whakatau i konā, pēnei i a Koro Te Ariki, 2 miniti noa iho te roa o taku hui, kua mutu. Nē, ka tau ki reira. Ko wai i te paku pīrangi ki te tautohetohe ki a ia. Heoi anō, Koinei te āhua o taku pukapuka, tōna marama ahau, ā, marama ahau e haere ana ki tēnā marae, ki tēnā marae, ki te uiui i ngā kaumātua, ā, ki te rangahau i ngā pepeha. Ā, ko tāku noa i tuku atu ai, ā, ko te whakatakotoranga e tīmata nei i te maunga, heke nei ki te moana, ko te waka, ko Te Arawa, ā, te iwi, te hapū, ā, te whare tupuna, te whare kai, me te ingoa o te marae. Koirā noa iho tāku i tuku atu ai ki a rātou. Ā, Ā, ko, i a rātou te mana i tua atu o tēnā. Ā, ētehi o ngā, o ngā marae i whakaurua ngā wai wera i roto, pēnei i a Ngāti Whakaue. Ētehi i, ā, i whakaurua ngā kaitiaki, pēnei i a Ngāti Hinemihi, ko Kataore, me wētehi atu. Ētehi i, i whakaurua, ā, ngā tūpuna i, i whai pānga ai ki tērā o ngā, ki tērā o ngā hapū o te, ki tērā o ngā iwi. Nō reira, koirā, ētehi, Ā, te nuinga he rite tonu te whakatakotoranga o te pepeha. Ā, kui, koinei hoki tāku i pīrangi ai. Kāre au i pīrangi ki te ruku, ki te hōhonutanga o te reo Māori, karekau. Ā, he rauemi tēnei mā ā tātou tamariki, mokopuna tae noa ki te hunga pakeke. I runga i te mōhio i tae atu ahau ki ētehi marae ki te tuku i te pātai, ā, kei te kōrero ahau mō tōku anō marae, ā, Uncle, he aha tō tātou pepeha? Ū, rawe tēnā pātai nephew, ā, taihoa ake, nē? Nō reira, ko taku tino hiahia kia whakaurua te pepeha o taku marae o Hinemihi hei pepeha tuatahi roto i te pukapuka. 38 ngā pepeha i rangahaua, ko Hinemihi te mea 38. I runga i te nui o ngā raru i roto i taku whānau, te nuinga o ngā, o ngā tautohenga, arā noa atu, arā noa atu. Ko te mea tuarua i pīrangi ai au kia whakaurua ki roto i te pukapuka, ko taku marae o Te Pākira, koirā te 37. Ā, engari e ai ki te kōrero, ka waiho ko ngā mea pai rawa atu i te whakamutunga nei. Heoi anō, anei te āhua o te pukapuka e te whānau, ka kitea, ā, ko te wharenui tēnei, ko Īhenga, nē, ki te marae o Tangatarua. Ā, he ātaahua ngā pikitia. Nā taku tuahine, nā Jamie Rolleston ēnei pikitia i whakaahua. Ā, mōhana tātou ki a ia, he tohunga ia ki tērā momo mahi. Koira tana, ā, tana remurere, koira anō hoki tana kai ao te pōpō te ao. Ko te whakaahua i ngā mea, kātahi ia ka whakanikoniko ake i ērā whakaahua. Nō reira, ko Īhenga tēnei. Kia ora tuahine. Kātahi koe ka kite i, ā, i te wharekai, ko Hine Te Kakara me tana pepeha kai runga rā. Ko Tihiotongo te keokeonga, ko Utuhina te awa, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Whakaue te iwi, ko Ngāti Tai-o-Tū me Ngāti Wāhiao ngā hapū, ko Ihenga te whare tupuna, ko Hine Te Kakara te tupuna whare, ko Te Papa o te Iwi Ngaro te whenua, ko Tangatarua te marae. Ā, nō te nuinga, ā, nō te nuinga o ngā kaumātua te whakaaro kia whakaurua te wharekai e taea ai e tātou, ā, ō tātou kuia te whakanui i roto i tēnei o ngā pukapuka. Kaua ko ngā koroua anake, nē, ko ngā, ko ngā, Ko ngā tupuna kuia anō hoki, e, ā, tērā kua whakanuia i roto i tēnei pukapuka. Nō reira, ka kitea te whare, ā, te whare tupuna me tana hoa wahine, ā, i roto i ngā, i ngā whārangi katoa. Hāunga tētehi, karekau, ā, ōna wharekai. He aha te, te keokeonga? He aha tērā? He tihi. He tihi tērā. He tihi. Nō reira nā, ā, ko Ken tērā, Ken Kennedy tēnei, ā, rā, rāua tahi ko Rāwiri Waru tērā, ā, pepeha. Ā, koia anō hoki tētehi, nā te mea koinei te wā tuatahi kua kitea te pepeha o tērā marae o Tangatarua. Nē, ā, nō reira, tōna 2 wiki a Uncle Ken e rangahau ana i tērā pepeha, kātahi ka whakahokia mai e ia te kōrero anei. Nō reira, ko Tihi o Tonga te keokeonga, te tihi, ā, kai muri tonu i, i tērā marae rā. Anei a Hurunga Te Rangi, kāre tino tawhiti atu i konei nā, ko Hurunga Te Rangi. Kei te kite hoki tātou i te āhua o ngā pikitia, ētehi i te ata, ētehi i te wā i whiti ai te rā, ētehi ko kā puapua pēnei i tēnei nā, koinei hoki tētehi o aku tino whakaahua. Ko Hurunga Te Rangi tēnei, me tana wharekai, a Whaingārangi, kātahi tērā hunga ka tukuna, kātahi rātou ka tuku mai i te pepeha. Ā, ko Moerangi te maunga, ko Te Rotorua-nui-a-Kahumatamomoe te moana, ko Te Puarenga te awa, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Whakaue-nui tonu te iwi, ko Ngāti Hurunga-te-rangi te hapū, ko Hurunga-te-rangi te tupuna whare, ko Whaingārangi te whare kai, ko Hurunga-te-rangi te marae. I tērā atu pepeha i kite tātou i te kōrero ko Īhenga te whare tupuna, tēnei nā, ko Hurunga-te-rangi te tupuna whare, kua huri ināianei. Ā, nā reira au i pātai atu ai. I rongo au i ngā tau, ā, he aha te, te tikanga o tērā, te tupuna whare. Ā, ā, nō reira, koinei au i pātai atu ai anō ki te, ki te mōhio he aha ngā whakaaro o ēnei kaumātua nei. I te 10 tau pea kua taha ake nei i pātai atu ai, ā, ki ētehi o ngā kaumātua. He aha te tikanga o te tupuna whare, nē? Ā, taihoa pea tērā kōrero, nē? Ā, anei tētehi i te pō, ā, kia kite rānō koutou i tēnei whakaahua nei ka kitea hoki ngā whetū e pīata nei i te rangi. Ā, ko ēnei tētehi o ngā whakaahua tino ātaahua, āhua, ā, uaua ki te kite atu, ā, mā tēnei whakaaturanga nei, engari ko, ā, ko Tawakeheimoa tēnei, nē, kei, ā, Te Awahou. Ā, i taku taenga atu ki a rātou, ā, koinei tētehi tauira o te tukinga o ngā whakaaro o tēnā o tēnā. Ā, kī atu au ki a rātou, Tēnā ko hea te maunga? Ko Tīheia te maunga. Karekau! Nō nanahi kē tērā, ko Ngongotahā te maunga. Koira te āhua o ngā whakaaro o tēnā o tēnā. Ā, pēhea ō Rangikāhu? Ko Uenuku tērā. Ō Rangikāhu ki a mātou nei te, te whānau whēho. Kātahi a Hohua ka kī, Ā, engari ki a mātou nei ko Mea. Kātahi a Murray ka kī, Ā, engari ki a mātou nei, e whitu kē ngā maunga i whakahuahia ai tērā pō. Nē? Kātahi au ka kī, Awo, ā, kotahi wiki te wā ki a koutou, nē? Kātahi au ka hoki mai ki te tiki, ā, ki te whakarongo rānei, ā, ki te pepeha kua whakatauhia e koutou. Ā, kotahi wiki ka heke, ā, ko tēnei ko Tīheia, ā, tērā i whakatauhia ai e rātou. Nō reira ko Tīheia te maunga, ko Te Waimimi o Pekehaua te awa, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Rangiwewehi te iwi, karekau he hapū. Kī mai rātou, nuku atu i te 70 hapū kei raro nei i a Ngāti Rangiwewehi. Nō reira kāre i whakaurua tētehi hapū kei pāmamae wētehi. Ko Hikairo te tangata, ko Tawakeheimoa te whare ōkawa, Ko Te Aongahoro te pātaka o te iwi, ko Te Auru te whare puni, ā, ko Te Awohou te papa kāinga, ko Tarimano te whare. I harikoa hoki rātou i tēnei whakaahua o tō rātou kuia, o Te Aongahoro i runga i te mōhio, ā, e ai ki te kōrero, hei te mutunga o tēnei marama kua turakina te kuia nei, nē? Ka whakatūngia ai tētehi atu ā tōna wā. Ko te whare ōhākī tērā. A Ōkawa, te whare Ōkawa tērā. Te whare Ōkawa ko, ko Tawakeheimoa. E ai ki a rātou, koirā te ingoa. Ko te ao, te ao uru. Āe. Ko te whare karakia, karakia tērā. Ka te mea kai tōna taha, te whare Matarihi, rūma Matarihi nei. He wahine anō, nē. Kāre i whakaurua te whare karakia. Āe, kāre, kāre i whakaurua te whare karakia. Um, mm. Uh, nei taku uh, marae nei, Ā, heoi anō, ko te ingoa o te whare, te tupuna kuia nei ko Hinemihi. Moho ana tātou ki tērā. Mai rā anō, i te wā i au e tamariki ana, i pōhēhē ahau ko Hinemihi te marae. Tae au ka pātai ki taku pāpā ki a Rangitihi Pene, he aha ki a koe i a koe e tamariki ana? Hinemihi te marae. I a tātou e āta rangahau ana, i a mātou e āta rangahau ana i tēnei pepeha o mātou, ka mōhio mātou, well, koinei, koinei tētehi tauira o te hunga kāri mōhio ki te pepeha. I runga i te mōhio, kua, kua whakahuatia i ngā tau kua taha ake nei, ko te pepeha hāngai, te pepeha e hāngai ana ki a Hinemihi o te ao tawhito i tū ai i Te Wairoa, i mua i te pahūtanga mai o Tarawera nē. Ko Tarawera te maunga, ko Tarawera te moana. Ā, tērā pānga tērā. Engari ko tērā Hinemihi, ko Hinemihi o Tūhourangi. Tēnei Hinemihi nei, he mokopuna nā Tarāwhai. Tarāwhai te rangi takaroro, ā, ka puta ko Hinemihi ka noho i a Tarainoke ka puta ko Hinewai te wharekai e tū nei. Nō reira, he Hinemihi rerekē ēnei. Ā, nō reira, nā Koro Hāre, Hāre Wī Kingi i kī atu ki tana, ki tana tama ki a Te Ohu, kia whāia pea e, e, e mātou nei o Ngāti Hinemihi tētehi pepeha e hāngai ana ki te Hinemihi o Tarāwhai. Ā, nō reira, e ono wiki pea mātou e, e rangahau ana i ngā tūtohu whenua, ā, i te aha, i te aha. Nō reira, ko Makatiti te maunga, ko Okataina te moana, Ko Te Arawa te waka. Ā, e ai ki ngā kōrero koinei o te nuinga o Ngāti Tarāwhai i whānau mai i Okataina, ā, ka noho i Okataina, kātahi ka wehe. Nō reira i pīrangi mātou ki te whakanui i tō mātou taha Tarāwhai, ā, me te moana, me te, me te maunga hoki, te maunga whakahirahira e kīia nei ko Makatiti. Ko Makatiti te maunga, ko Okataina te moana, ko Te Arawa te waka, ko Te Rangitakaroro te tangata. Ko Ngāti Tarāwhai te iwi, ko Ngāti Hinemihi te hapū, ko Hinemihi te tupuna kuia, ko Hinewai te wharekai, ko Kataore te kaitiaki, ko Te Paparere-a-Rātōrua te marae. He, he mea hou tērā ki a mātou. Inā hia, inā hia ora mai ai tēnei, tēnei ingoa nei. I kī mai a Te Ohu, ā, nā taku pāpā tēnei, ā, i whākī mai, nē, ko Te Paparere-a-Rātōrua. Ā, tātou e mōhio nei ki ngā hītori, ā, koirā hoki te wāhi i noho ai a Rātōrua i ōna rā, nē, i, ki ro, i roto o Ngāpuna. Ā, nō reira koira, ko Te Paparere a Rātōrua te marae, engari kia, ki te nuinga o, ki te nuinga o mātou ko Hinemihi te marae, nō reira tētehi mea hei rau atu māku ki roto i taku kite kōrero, nē, kia mōhio ai au ko te ingoa tūturu o taku marae ko Te Paparere a Rātōrua. Ā, anei a Wāhiao i tēnei wā tonu nei, i tērā wā tonu rā, i puta mai te kōpere, ā, kātahi ka whakaaro ake a māua ko Jamie, ā, kāre kore ko Mauriora tēnei e mihi ana, e pīrangi ana kia whakaahuahia. Ā, heoi anō ko Wāhiao tērā. Ā, anei anō tētehi tauira o te iwi, He iwi tukituki ngā whakaaro, tēnā ko hea te maunga, ko Tarawera te maunga. Karekau, ko Tūturu te maunga. Nē? Nō, nō Tūhourangi anake tērā. Pēhea, pēhea nei mātou o Ngāti Wāhiao, ko Tūturu. Kei roto hoki i tēnei whaitua, ko te marae o Te Pākira me Tūturu hoki i tōna taha. Ā, kātahi tētehi ka kī, Oh, pēhea a Pōhaturoa? Ā, he tihi noa iho tērā o Tūturu, hei aha noa iho a Pōhaturoa? Ā, nō reira, i te āhua pēnei rātou mō Tarawera me, me Tuturu. Nō reira, i hoki anō ahau ki tērā kōrero a ō kotahi wiki, nē, ki a koutou, ka hoki mai anō ahau ā te kotahi wiki ki te kohikohi i ngā whakaaro o tēnā o tēnā. I te otinga atu, ko Tarawera te mea i toa, nē. Nō reira, ā, ko Tarawera te maunga, ko Tangiwaoteatua te moana, Taihoa tērā kōrero. Ā, ko Te Puarenga te awa, ko Te Arawa te waka, ko Tūhourangi te iwi, ko Ngāti Wāhiao te hapū, ko Wāhiao te whare tupuna, ko Te Rau Aroha te whare kai, ko Te Pākira te marae. Me hoki anō tātou ki te moana. Me uaua kē tātou ka rongo i tērā ingoa, Tangiwā o te Atua. Ā, nō hea hoki tēnei ingoa? Ā, kia mōhio ai tātou, ā, ko Te Rau Aroha te wāhi i whakarewaina ai taku pukapuka i mua i taku iwi o Tūhourangi, Ngāti Wāheo. Ā, i te whakahuatanga o tērā ingoa, ko Tangiwā o te Atua te moana i kite au i ngā kanohi. Hei, kai hea tērā? Kia mōhio ai tātou, ā, koinei te ingoa tūturu, te ingoa taketake o Tarawera Moana. Nā, ā, nā Tona Nuri ēnei kōrero. Koro Tona Nuri, I mua i tana matenga, he mea whakahua e ia te kōrero rā, ko te ingoa tūturu o Tarawera moana nei, ko, ko Tangiwao te Atua. E ai ki te kōrero, karekau te maunga me te moana e tapaina ki te ingoa kotahi, me rerekē ngā ingoa. Ka rua, ka toru, kia tirohia e tātou katoa te, te waiata tawhito nā Kahukore. o Tūhourangi, nāna i tito i ngā tau e hia kē kua taha ake nei, ka kitea hoki te ingoa o tēnei moana e kīia nei ko Tangiwā o te Atua. Ā, e, e maumahara ana ētehi, ētehi, ā, e ora tonu ana ki ērā kōrero āna mō te ingoa o te, o te moana rā. Ka mutu, ā, e ai ki te koroua rā, nā te Pākehā i Lake Tarawera ai te ingoa o tērā moana, nē. Kia mōhio ai tātou, koirā anō iho. Engari, Ā, i kī mai wētehi, Kei te pai, whakaurua a Tangiwā o te Atua, engari me, me, me tuhi e, e au, me tuhi e koe ētehi kōrero whakamārama e mōhio ai te iwi ko Tarawera tērā. Ā, hei te otinga atu, kei tēnā, kei tēnā, ā, ōna anō whakaaro, kei tēnā, kei tēnā, ā, te whiringa mehemea, ka Tangiwā o te Atua te ingoa o tērā moana, ka Tarawera rānei. Nā te mea i kī mai wētehi, ā, ka rau e whakahua i te ingoa o Tangiwā o te Atua. Kei te pai. Ka whakahua tonu ahau i a Tarawera hei moana. Ā, i pērā i Tarimano, i, i konei nā, i, i roto o Te Whakarewarewa, me taku ā, marae o ā, Hinemihi hoki. Kāre au mō te whakahua i a Makatiti. Ka ū tonu ahau ki te mea tawhito, ko Tarawera te maunga, ko Tarawera te moana. Kei te pai. Tēnā ki a ia anō, tēnā ki a ia anō, nē. Engari, ā, koinei tā te marae i whakatau ai. Ā, kāre au i paku whai wāhi i roto i ngā pepeha nei, ko tā te kaumātua i kī mai ai, ko tā te marae rānei i kī mai ai, koirā tāku i tuhi ai i roto i te pukapuka. Tae noa atu ki ngā tohutō, nē? Ko tā rātou i kī mai ai, ā, koirā tāku i tuhi ai. Ā, anei a Tamatekapua, ā, i whakaahuahia ai i te, i te pō, i te wā i tino, ā, tīaho mai ngā whetū. Ā, ko Pukeroa te maunga, ko Te Rotorua-nui-a-Kahumatamomoe te moana, ko Waikite te waikoropupū e rere atu ana ki Te Ruapeka, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Whakaue te iwi. Ko Te Roro-o-te-rangi, ko Tūnohopū, ko Rangiiwaho, ko Tai-o-Tū, ko Pūkākī, ā, ko Hurunga-te-rangi ngā koromātua, ā, ko Tamatekapua te, te whare tupuna, ko Whakatūria te wharekai, ko Te Papaiōuru te marae. Ā, anei, te marae e tū nei ko Uenuku Kōpako. Nō reira, ā, i tata tae ahau ki te koroua rā ki a Uncle Poiri, mea rawa ake ka mate tērā. I te anga pērā atu au ki a ia, i ngā rangi tata i mua tonu i tana mate. Ā, nō reira i waiho noa mō tētehi wā. Ā, i waiho noa, ā, kia tau rā anō, ā, ngā whakaaro o tēnā, o tēnā, o te whānau. Ā, kātahi au, ā, ka haere ki te kite atu i te whānau kia, kia uiui a rātou mō tēnei pepeha, nē. Ā, anei tā te whānau i tuku mai ai, ā, ko Whakapoungākau te pae maunga, ā, ko Pukepoto te tihi, ko Matawera te puna wai, ko Ruamata te rua kōiwi, ā, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Uenuku Kōpako te iwi, ko Ngāti Te Kanawa te hapū, ā, ko Uenuku Kōpako rāua ko Tāui Te Kura te tupuna whare. Ko Matawera te marae. Ā, nō reira, ā, koinei ā, te pātai i tukuna ai e au, ā, he aha i te tupuna whare ai? Ā, nā te mea tokorua kē ngā tūpuna e kōrerohia ake nei. Ko Uenuku Kōpako rāua ko Tāui Te Kura te tupuna whare. Ā, ate au ka pātai atu, oh, ngā tūpuna whare? Nā te mea tokorua kē, karekau te tupuna whare. Oh, kai te pai. Ā, ka tae ki te rā i mua, ā, i mua i te rā hei, hei tuku māku i, i ngā kohinga kōrero nei ki te, ki te toa hei whakapukapuka mā rātou, ā, ka wae atu anō ahau i te tangata rā. Ā, nō reira, e, e whakaae, ana, anei te pepeha, anei te pepeha, e whakaae tonu ana koe kia te, kaua kia ngā, āe, me te. Ā, kātahi au ka kī, te āhua nei, ko, ko tō whakaaro Māori tērā. Ahakoa e rua kē ngā tāngata, kei te whakakotahihia tērā hei tokorua, hei kotahi. Kātahi ia ka kī mai, āe, koirā, koirā te whakaaro Māori o roto, nē? Nō reira, e rua ngā pepeha, ka kitea tērā, ā, ko Tūtānekai rāua ko Hinemoa te tupuna whare, nē? Ā, pērā i te kōrero a Te Rangikāheke, kotahi te atua Māori, ko Rangikairunga, ko Papakairaro. Ko, ko te tokorua rā, me ngā atua katoa kai waenganui i a rātou, koirā te atua Māori, nē, whakaaro Māori tērā. Ā, nō reira tēnei whārangi nei, āhua iti nei ngā, ngā kupu, engari he kupu whakamārama noa iho, e mōhio ai te iwi, ā, ki ētehi kōrero o roto i te pukapuka nei. Ā, te rerekētanga o te whare tupuna me te tupuna whare. Ākene pea he take Te Arawa tēnei, he mita Te Arawa pea, ā, e kīia nei te kōrero, ā, ko te tupuna whare, te. te mea tāne, ko te whare tupuna te mea wahine, nē? Nō reira, ka pēnei pea, ko Īhenga te tupuna whare, ko Hine Te Kakara te whare tupuna, nē? Whare tupuna. Ko Kearoa te whare tupuna pea. Ā, tērā, tērā kōrero. Kātahi au ka tae. Ā, we te reo nei, ko te mea tika, ko te whare tupuna, nē? Ancestral house. Ā, ko te tupuna whare, ā, we te reo nei, house ancestor. Ā, ka tae au ki ētehi atu koroua, ā, pēnei i a, ā, i a Koro Te Ariki, ka kī mai, Tupuna whare! E! Kāre au te, kāre au te whakaae ki tērā. Koira, koira tana kōrero. E, e takahi nei tērā i ngā take wete reo. Ki aku taringa Māori kei te hē tērā, tupuna whare. Ko te whare tupuna kē ki ahau. Kāre au i rongo, kāre au i rongo i te tupuna whare i a au e tamariki ana. Haere noa iho tērā i puta i ngā waha o aku, o aku kaumātua i a au e tamariki ana, ā, hei aha noa iho te tupuna whare, ko te whare tupuna kē. Ā, i te otinga atu o tērā kōrero, ka kīia, ā, ko tēnā kaumātua ki a ia anō, ko tēnā kaumātua ki a ia anō. Heoi anō, ā, kua rangona tēnei i roto o Te Arawa. Ā, ki taku mōhio i te wā i a Korohiko i whakahuahia ai tērā kōrero, ā, i mua hoki i a ia, ā, nō reira tērā kei korā te whakamāramatanga. Ā, Tangiwā o te Atua, Ka kitea te, te whakamāramatanga i tōna taha. Me tēnei nā, ko Tūtānekai rāua ko Hinemoa te tupuna whare, ko Uenuku Kōpako rāua ko Tāui Te Kura te tupuna whare, me te whakamāramatanga kai tōna taha, nē? Kua whakakotahi, kua whakakotahihia ānō nei kotahi te mea. Ā, tēnei, ko tēnei te whārangi whakamutunga i roto i taku pukapuka. Ā, he tāpirihanga kōrero e, e whakamārama atu ana ki ngā kanohi hōmiromiro, e āta titiro nei ki ia piko, ki ia irakati, ki ia pū matua, ki ia pūriki, ā, ki ia tohutō, ki te whakamōhio atu kāre au i paku whai wāhi i roto i ēnei pepeha, Ko tāna i kī mai ai, koira tāku i tuhi ai, nē, kia mōhio ai te hunga. Ā, i tukituki ngā whakaaro o tēnā o tēnā, engari i te otinga atu, ā, i whakatauhia e rātou tētehi pepeha āhua whānui nei, e hāngai atu ana ki, ki ngā, ā, ki ngā tāngata katoa o tērā marae. Ahakoa te uaua kia whāia tētehi, ā, pepeha whānui nei, koira te mea i tau i a rātou, nē. Ā, ka mutu ko te kōrero whakamutunga, mehemea he raru tōu, mehemea he amuamu tāu, tēnā kimihia tō tangata i te whārangi mihi, tukuna atu tō amuamu ki a ia, kaua haere pēnei mai, nē, koira, koira te wāhanga whakamutunga o tērā kōrero. Me kimi koe i tō tangata i te wāhanga mihi, ā, tukuna atu ō kōrero ki a ia. Koirā anō iho, kāre au i paku whai wāhi i roto i ēnei nā. Alright? Nō reira, āe, me mihi ka tika. Ā, ki taku tuahine ki a Jamie, i te ātaahua o āna mahi, ki taku tuahine ki a Denise Morgan ko ia, ā, nāna ēnei mahi nei i whakanikoniko ake, ā, kātahi ia ka tuku atu ki te toa hei whakapukapuka mā rātou, ā, me Te Taura Whiri i te Reo Māori hoki, ā, ki te taha pūtea, nā rātou i rewa ai tēnei kaupapa. Nō reira, e kore rawa aku mihi e ngū, ā, ki te tokotoru nei. Ā, ko te wāhi ki ahau he ngāwari noa iho, nē? He ngāwari noa iho. Engari i, i tino, i, i tū whakahīhī ahau i te wā i tae atu ai ahau ki te toa ki te tiki aku pukapuka, kātahi au ka kite i taku ingoa Ana Hāhīni i runga i tētehi pukapuka, wai ka hua, wai ka tohu. Katoa waku hoa i kī mai, He, i a koe, i a tātou e tamariki ana, oh, kāre au i pa, e paku whakaaro ka pēnei koe, ka tuhi pukapuka koe. Engari koinei taku pukapuka tuatahi nāku i tuhi, ā, āpōpō pea, Ā te Mane rānei tukuna ai taku mea tuarua hei whakapukapuka mā rātou he pukapuka wetereo e hāngai ana ki ētehi rerenga kōrero 10 nei, ā, pēnei i ngā rere mahi, ā, ko ngā whakatakotoranga, ko ngā ture, ko ngā hapa o roto hei whakatikatika mā rātou, ka, kātahi, ā, ka kitea ngā whakaahua, ā, katoa ngā whakaahua kua tuhia he rerenga kōrero e hāngai ana ki ngā rere mahi. Puka, te pukapuka tuarua, tuatoru rānei, ā, aua whakaahua anō, engari ko ngā rere hāngū. Pukapuka tuatoru ko ngā tūāhua oti, ko ngā whakakāhoretanga, ko te aha, ko te aha, 10 ngā pukapuka, nē, ā, e hāngai ana ki ngā ture o te wetereo, nē, ā, e rere pai ai te reo, e rere tika ai te reo, koirā anō iho. Ā, nō reira, kua tae ki te wā me he pātai wā koutou, ā, kimihia tō tangata i te whārangi mihi. Ā, he pātai wā koutou, kaua e tino taumaha ngā pātai. Ka pai whaea. Pirangi au ki te mōhio nā te mea he whānau rauri ki Te Awerere i hui tahi mātou ki konei. te Hānuere o tēnei tau. Āe. Ana i huri rauna mātou ki ō mātou marae katoa o konei, o Rotorua, kātahi ka haere ki Matatā. Um, nā, ko Awahou tētahi, ko Tariwhanga tētahi o ngā marae. Um, he aha ngā kōrero mō Mātai Kōtare me Pikirangi? Āe. Ko ērā ētahi atu o, o mātou, kua kōrero kē koe mō, um, oh, kao, kāore koe i kōrero mō Tūnohopu. Āe, Ne? ka pai. Tūnohopu hoki, āe, ērā marae e toru. Kei, e pīrangi nei koe ki te whakarongo ki ngā pepeha o... Āe, āe. Āe? O rangahau, ana, he aha te Ka pai. pepeha? Ha pai. Oh. Um, kia mōhio ai tātou, uh, ko te pepeha tuatahi i tae mai ai ki te pukapuka nei, um, ko Kahumatamomoe. Uh, nā John Tahu, nā, nā te whānau Tāhuri o Rangi me Rehua Mīhaka, ērā, um, ērā kōrero i tuku mai ki ahau. Kātahi au ka tīmata i, i Kahu, whakawhiti atu ai ki Pārua, ā, ka haere porohita atu tae noa atu ki a Ngāti Pikiao. Ā, he nui ngā mea i ako ai au, i a au e rangahau nei i ēnei pepeha. Ā, Tūnohopu i te tuatahi, nē? Kei roto nei a, a, a Mātaatua me Rongomai Pāpā, ahakoa ā, nō wāhi kē atu, kei roto tonu i te takere nui o te waka e whakanuia ana i roto i tēnei o ngā pukapuka. Ā, anei a Tūnohopu, he ātaahua te pikitia nei, Tūnohopu. Ā, ko Pukeroa te maunga, ko Te Rotorua-nui-a-Kahumatamomoe te moana, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Whakaue te iwi, ko Ngāti Tūnohopū te hapū, ko Tūnohopū te whare tupuna, ko Rukuwai te tupuna whare, ko Tāwhaokai te whare moe, ko Te Para te hoata te kōhea te marae. Ā, koirā tā, ā, Koro Pīhopa rāua ko, ā, Rāwiri Waru i tuku mai ai, mō Tūnohopū, nē? Anō, ko te aha te marae? Ā, ko Te Para te hoa te Te Kōhea te marae. Kua whakamahia ngā mea e rua. Āe. Āe, te pai? Ko mātou a Te Kōhea. Āe. Ka pai. Kei mua, kei muri rānei tēnei. Kei muri. Kei muri kei a tātou te whare whakatē. Ko Rukuwai te tupuna whare. I kī koe ko Rukuwai te tupuna whare. Ā, tupuna wahine. Tupuna wahine. Tupuna wahine. Ka pai. Nā, kua pātai au ki a Uncle Bishop i ngā rā tata nei, nā te mea i tukuna e, i tono mai a Te Mātāwai he aha ki roto i te pānui mō tā tātou hui ki Tūnohopu. Um, nā reira i whakapā atu ahau ki a Uncle Bishop i te pātai, oh, kua rongo ahau, ko Paratehoata te marae, um, kōrero mai, ko te aha te marae? Me tana kī mai, Hei aha te kōrero mō Paratehoata Te Kōhea, nā te mea kei reira e rua anō ngā poraka whenua kei roto i te rā. Oh, nē rā? Āe, nā reira i kī ia Tūnohopu marae. Nē rā? Oh, ka pai. I ngā rā tata nei. Oh, ka pai. Hoi anō. Ka pai, Pikirangi. Anei te whakaahua, tino ātaahua nei te whakaahua. Ko Whakapau Ngākau te pae maunga, ko Pukepoto te hiwi tapu, ko Waingaehe te wai rere, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Uenuku Kōpako te iwi, ko Ngāti Hauora te hapū, ko Ohomairangi te whare tupuna, ā, ka, ko Makura Tawhiti te whare kai, ko Pikirangi te marae, nē? Ā, te mea tuatoru whaea? Tuna, mātai kōtere. Ko ngā whare kai katoa he pango me te mā. Āe, āe, āe. Anei a Mātai Kōtare. Ko Rangitoto te keokeonga o ngā pae maunga o Whakapau Ngākau e anga atu ana ki ngā whetū o te rangi. Ko Waiōhewa te awa kaukau a ngā tūpuna e rere ana ki Te Rotorua-nui-a-Kahumatamomoe. Ā, ko Te Motutapu a Tinirau te tapuwae o Rangiteaorere, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Rangiteaorere te iwi, ko Ngāti Tū te niu, te hapū, ā, ko Rangiwhakaeke au te whare tupuna, ko Uenuku Rauiri te tupuna kuia nō Tūhoe, ā, ko Mātai Kōtare te marae. Heka mā. Āe, koinei pea te mea e, i āta ruku. Āe, āta whakamārama. Heoi anō, Āe, koinei te pukapuka, nē, koinei te otinga atu o tāku i tuhi ai. Āhua pai ake i tāku i whakaaro ai te tuatahi, e taku taenga atu ki te toa i, e, āhua, e, kāre au i tangi. E, anei a, a, a Tiki, nē? A Tiki kai waenganui i a Tūnohopū me Tama. Ā, karekau ōna wharekai, engari, ā, I whakaurua noatia te moana. Ko Ngongotahā te maunga, ko Utuhina te awa, ko Te Pāhou te papa whenua, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Whakaue te iwi, ko Ngāti Tūnohopū te hapū, ko Tiki te whare tupuna, ko Te Tāhuna te marae. Ko ētahi o ngā whānau kua atu i tērā. Te whānau Īnia. Āe. Te whānau Īnia. Koia, ko rātou pea te whānau matua. Nō tō rātou kuia. Hei. I nōhia tērā whare, ā, i te wā o te kōti, i a e noho ana i tērā whare, i a e hunaia ana i roto i tērā whare. Ka pai? He aha pea te take i kīia ai ko Ngōtaha tō rātou maunga ana ko Pukepoto kē o a Pukeroa. Ā, Pukeroa, āe. Ā, āe. Ā, nō reira, nā tērā whānau me Pīhopa anō tēnei i whakaae. Ā, koirā hoki taku kōrero ki a ia, ki te nuinga o Ngāti Whakaue kua kīia te kōrero ko Pukeroa te maunga, nē? E, engari koinei te, koinei tā rātou i tuku mai ai, ko Ngōtaha. He whakaaro Māori anō kia kī ko te moana kē ehara ko te roto. Āe, āe. Hei mō ngā, mō te taha ki ngā whakaahua, i roto i wā māua mahi he tikanga tā mātou kia tuwhera ngā kuaha o ngā wharenui kua whakaahuatia ai. Mm. I toko ake rānei tērā whakaaro? Ā, i ētehi wā, ā, he, he, i, i whakaaetia kia haere māua ko Jamie ki te, ki te whare nei, engari karekau ā, tētehi o te hau kāinga i reira ki te whakatuwhera i te whare. Engari whakaaro pai tēnā kia tuwhera te whare. Āe. Kei a Īhenga. Āe. Ko Tia, ko tētahi o ngā whare, he kōrero kei reira e pā ana ki te iwi ngaro. Āe, te papa o te iwi ngaro. Ā, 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 ki taku mōhio, koirā te, e kāre au te tino mōhio ki te hōhonutanga o ērā kōrero whāia, engari koirā noa iho tā Koro Ken rāua ko Rāwiri i, i whakatau ai. Te papa o te iwi. O te iwi ngaro. He, he tupuna pea a te iwi ngaro nē? He tupuna. Rongo i tērā i Mm, yeah. te rā nei i roto i ngā whakaaro. Kāre anō au kia tino rangahau i a ia. He aha te wāhanga uaua o roto i ēnei matihiko? Ā, i ētehi wā, ā, kua kōrero ahau ki ētehi o ngā tāngata o tērā marae, kātahi a Jamie ka tae atu ki te whakaahua i te whare me te wharekai, engari ko ngā mea i reira i taua wā rā kāre i paku mōhio, nō reira ka, ka panaia a Jamie. Kāre i whakaaetia kia mahia wāna mahi, nō reira ka aroha a Jamie ētehi wā. Ā, tae noa atu kia, um, ā, engari, ā, oh, nōna pea te hē i tēnei wā, ā, i tae atu ia kia, ki, ki Houmaitawhiti, engari, ā, kāre anō i wae atu ki a Koro Te Ariki, i runga i tana pōhēhē, i, i pōhēhē ake a Jamie, ā, kua waea kē atu ahau, engari kāre anō i waea atu. Ā, nō reira i, ooh, ka aroha. I kohetengia ia i taua wā rā. Hui rawa ētehi o ngā taumahatanga, ētehi atu taumahatanga kāre anō i tau i roto i a rātou ko tēhea te mea tika, ā, i tere pau te wā. Nō reira, i, ko te, ko te tikanga ka tae katoa ngā, ngā kohinga kōrero ki te toa i te mutunga o te Haratua. Engari auare, auare ake kāre i tae, koira tētehi atu taumahatanga ahau e tatari nei kia tae mai ngā kōrero. Um, i, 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 i tono atu au ki te whānau, um, um, uh, te whānau uh, e whai pānga atu ana ki, um, ki a Pikiao Tuarua, kei Okere. Um, eh, te whānau rā. Oh, heoi anō, te whānau Whata, te whānau... Um, oh, Ā, kua wareware nei au. Heoi anō, ā, kāre rātou i paku pīrangi kia whakaahuahia tō rātou whare, nē? I runga i te mōhio ehara i te marae, he whare puni noa iho kua tapaina ki te ingoa o Pikiao Tuarua engari ehara i te marae, he whare noa iho. Pērā i a Tūhoromatakakā nō te whānau a Schuster kei Whakarewarewa e tū ana, ehara i te marae, he whare puni noa iho i noho, i noho ai tō rātou kuia i ngā, i tērā rautau. Ā, nō reira, pai noa iho tērā, ko te mea nui i whakaurua katoatia ngā marae o, o tēnei takiwā nei ki roto i tēnei pukapuka. Ki. Nō te whānau Inia tērā marae, yeah, te kurī. Mm. Āe. I tae koe ki ngā marae katoa, 38. 38, āe. I rongo rānei koe i tētahi āhuatanga ā-wairua? Oh, karekau. Mauri ora. Ka. E, e, atu i ngā tohu i kitea ai tātou. Um, mm. Mm. Engari, um, he taenga tuatahi atu ki te nuinga o ki ētahi? Oh, ētehi noa iho. Ētahi noa iho. I ngā tau o tae, kua tae ahau ki te nuinga. Uh, engari, uh, tau, i te wā i tae atu ai au ki, uh, ki te kōrero ki a Lorraine Inia mō Tiki, koira te wā tuatahi i uru atu ai au ki roto i te whare, he ātaahua tērā whare. Uh, mm. Tukutuku kei roto. He tukutuku, he whakairo, ātaahua te papa, papa rākau nei, mm, pīataata nei. Mm, koira, ka pai? Um, nā, te whakamāunutanga Ai. o te pukapuka Ai. i, i aha koutou. Nā te mea, kei te wepu mai a, a Ngāti Whakaue kia tere oti i a mātou ko te whānau, te pukapuka a Rāwiri. Ai. Um, I pēhea te āhua o te whakamānutanga? I whakarite karakia motuhake, Āe, āe. taratara? Nō reira, um, ko au te, ko au te kaikōrero i te ahurei a Tūhourangi, kaikōrero MC nei. Nō reira, i toko ake te whakaaro i a mātou katoa o Tūhourangi kia whakarewaina taku pukapuka i, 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 i roto i te wharekai rā, i te wāhi tū ai ngā kapa haka. Ā, ka mutu, um, ā, e toru noa iho ngā rōpū i tū i taua ata rā, Ka tae ki te wā tina, āua kua wātea ki te whakarewa i taku pukapuka. Ā, nō reira, nāku noa iho i kōrero, āhua pēnei nei taku kauhau ki a rātou mō te āhua o te pukapuka, kātahi ka karangahia a Tuki, Tuki Te Rangi Curtis, kia karakiatia taku pukapuka. E whakatō ai ia i te mauri ki roto i taku pukapuka, e taea ai au te kī katoa ngā kōrero kei roto nei kua ora i te mauri nāna i whakatō mai ki te. Nō reira, koirā noa iho, ā, whai muri i tana karakia, ā, kua, nē, kua tohaina atu ki te iwi. Āe. Nā, ka hoki anō ki te kōrero a Apo mō te tauiwi me te waka. Āe. Ā, āhea koe e tahuri atu ai ki. Ā, kei te whakaarohia ake tērā i tēnei wā tonu nei. Ā, nō reira, ā, he, he mea nui tērā ki taku wahine, ki a Grace, nō, he, i, i, i tupu ia i roto o Maketu, nō reira, katoa wērā, ā, ko ōna marae, ā, me ahau hoki he Ngāti Moko, ā, nō Tapuika, ā, ko ahau hoki tērā e tino pīrangi nei au ki te rangahau i tērā taha ōku. Ā, ko te, he, he āhua nui tonu te whānau Hīni kei roto o Tapuika, engari kāre au te tino mōhio ki a, ki a rātou. Ā, moho ana au ki ngā mea o Ngāpuna me Whakarewarewa, engari anō tērā taha, kāre au te tino mōhio. Ā, ahakoa ngā tono a taku koroua kia haere ki te rā whānau o Koro Pat Heaney, ā, ki tēnā hui, ki tēnā hui, ā, o taku āhua i tērā wā he rangatahi, pīrangi noa iho au ki te haututu, kāre au i pīrangi ki te haere i tōna taha, ā, kua, kua hoki ngā mahara ināianei, ā, heoi anō, ā, koira te, te kaupapa kei mua i te aruaru tēnei wā kia tutuki tērā taha, ko te ihu o te waka, Kātahi ka anga pērā atu ki te kei. Ā, e kāre tonu au i te mōhio e hia ngā marae kei te ihu. Heoi anō, koirā hei rangahau mā māua ko taku wahine, ā, hei ā taihoa ake nei. Mm. He aha te pepeha mō Waikuta? Waikuta. He pai tērā, um, tērā, ērā whakaahua o Waikuta. Nō reira, oh. Oh, Waikuta, ai. He ātaahua te, whaka, te whakaahua, he tawhito. Hmm? Ko Ngongotahā te maunga, ko Ahipūkahu te awa, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Whakaue te iwi, ko Ngāti Tūnohopū me Ngāti Te Kohu ngā hapū, ā, ko Te Rangitunaeke te whare tupuna, ā, ko Whakatatai Te whare kai, ko Waikuta te whenua, ko Waikuta te marae. Tēnei nā. Ātaahua. Koinei te teho aku tino whakaahua. Nā te mea he tawhito te āhua. Ko ngā kei te kimi, ko Ahipūkahu te awa, engari ko te, te pānui, te tohu kei te taha o te awa, kei te kimi ko Waikuta te awa. I kōrerohia hoki tērā, i panonihia. Nā te mea i reira a, i, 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 i reira, i reira i te tuatahi, kātahi ka panonihia e rātou, ā, nā ko. te ahi pūkahu kē, whakaurua tērā ki roto. Ā, mm. Nā wai? Nā wai? Yeah. Ā, nā, nā Aunty Norma. Aunty Norma. Ko, ko tērā te mea kua rongo tātou, ko ahi pūkahu te awa, engari ko te, ko te uhu tonu, tīni, panoni tērā. Yeah, panoningia tērā. Nō, nō reira, um, Anaha, mehemea he taukumekume i puta i, i kī koe he tahi wiki i aha rānei ki a koutou. Mm. Nō reira, kāore i whakaaro pea he e rua ngā pepeha? Ah, kāo, kāo, i, i whakatauhia tētehi āhua whānui nei, engari he uaua tērā ki ētehi. Mm. Nē. Mm. Kāre rātou i te pīrangi ki te whakahua i tēnei maunga i tuhia i roto i te pukapuka. Ā, heoi anō, i te otinga atu koirā te whakatau, tā rātou whakatau. Ā, āe. Tā rātou i taua wiki i hoatu. Āe, ētehi, ētehi he, ētehi i marama e whakaaro ana me aha tātou. Mm. Nō reira, um, uh, whāia, uh, nei ka mihi ki a koe, kia mōhio ai koe uh, 10 ngā pukapuka ka tuku atu ki a koutou. Ā, koinei tā māua ko taku wahine koha ki a koutou. Ā, e huri haere nei au i ngā kura kaupapa Māori ki te toha atu i ngā pukapuka, koinei te whakaaro. Ā, hei rauemi mā ā tātou tamariki. Ā, nō reira, ā, atu i tērā, ā, mēnā e pīrangi ana koe ki te hoko, ā, 30 tāra te, te utu o ngā pukapuka nei, engari, ā, ehara i te mea ko te pūtea te, te take ki ahau. Ā, ko te, ko ngā kōrero o roto te mea nui ki ahau, kia mōhio ai ā tātou tamariki, kia tae noa atu ki a, ki a tātou nei, kia mōhio ai tātou ki a, ki ō tātou pepeha. Ā, koinei taku mahi, 10 ki ngā kura kaupapa Māori, ā, e rua e toru pea ki ngā kura auraki, ka waiho noa i roto i ā, ō rātou whare pukapuka, engari, ā, ko ngā kura kaupapa Māori me ngā wharekura kei te kōtihi ōku whakaaro i tēnei wā. Nō reira, ā, koirā. Ana, he nui ngā, ngā kōrero tuku iho i roto i tēnā, Āe. i roto i ngā pepeha. Um, tēnei wā, te wā tuatahi i rongo ai te tangiwā o te Atua. Āe, āe. Um, te nuinga, kāre, kāre anō i rangona tērā ingoa. Engari, uh, e, koira i roto i ngā kōrero uh, korotona. Nō reira, koira tā Rangiti i kī mai ai, āe, tuhia tērā, engari me footnote. Hey, me, me whakamārama atu ki te iwi. Ā, heoi anō, i kī mai wētehi, oh, kei te pai tēnā, engari kāre au e kī tangiwā o te Atua, kia mōhio noa ai te iwi. Ā, e ai ki a koroua, ki te koroua rā, ā, nā te Pākehā i Lake Tarawera ai te ingoa o tērā moana. Engari, ko ia ki a ia, ā, you know, ko tātou ki a tātou anō. Mm. Tētahi atu kōrero, ko Tarawera te awa o te Atua. Oh, e. Te awa o te Atua, ehara te, te roto. Oh, nē rā? E pai tērā. He rongo ahau ko Tūturu he tihi o Pohaturoa. Ko Pohaturoa he tihi o... Ko Pohaturoa he tihi o Tūturu. E, koira te kōrero i puta i a rātou. Mm. Nui ngā kōrero i roto i tērā, nē? Āe. Nui ngā kōrero, tērā mehemea, āe. Mm. Rawe, rawe ki te rongo ki ngā, ko, ki ētahi, but āe, he tino rawe. Kia rangahaua te hōhonutanga whika ko te tuhinga tākutatanga o tētahi, āe. Nā reira, um, Kenneth, he aha tō whakaaro mō tērā pepeha uh, e pā ana ki a Te Pākira, Whakarewarewa? Oh, i rongo mātou, um, ngā kōrero rongonui, um, ētahi ko, ko Pohaturoa te maunga, ko Puarenga te, te awa rere haere ake, ētahi atu ko Tūturu te maunga, ētahi ko Tarawera te maunga. Mm, mm. Koira, koira te āhua o te kōrero i taua, i taua wā rā, i taua pō, te wā i hui ai mātou, āe. Yeah. You know, tokotoru, e toru ngā maunga e rongo ai ahau kei reira. Mm. Um, ētahi, ētahi atu ka kī ko roto, roto kākehi te moana, te roto. Āe, kōrerohia hoki tērā. I kī atu au ki a rātou, he aha te raru, ā, mehemea ka whakaurua ngā mea katoa. Ā, wō waiho tēnā ki a mātou, koirā tā rātou kōrero. E, nō reira āta whai whakaarohia ake tērā, kia pērā ko Tarawera, ko Tūturu, ko Pōhaturoa ngā maunga. Ā, ko Tarawera, ko Rotokākahi ngā moana. Ā, ia, i reira te whakaaro, engari i te otinga atu, i te wā i tukua mai ai ērā kōrero, ā, koirā tā rātou i tuku mai ai. I rongo ahau kei a Hinemihi, ko Tarawera te maunga. Āe, āe, koira. So, he nui ngā kōrero i rongo ai i tēnei pō, ngā kōrero hou. Āe. Āe. Taku whakaaro, taku pīrangi ki te rangahau tonu nāianei. Āe, āe. Ka rawe a Oh, kia ora. Kia ora, matua. Ka pai. Tō kōrero e pā ana ki a Tarawera, hoki mai ki a Tarawera anō. Āe, āe, āe. Te kōrero a Tona, nē? Āe, nāna tērā kōrero. E ai ki a Tono, a Tona. Yeah. Ko Tarawera te maunga, ehara te roto ko Tarawera. Hei aha? Ia, ko Tarawera te maunga, ko Tangiwao te atua te moana. Oh, oh, ko te, e ai ki, ki, e ai ki a ia, ā, i ngā rā o mua kāre e tika ana kia whakaingoatia te maunga me te moana ki te ingoa kotahi. Ā, kua kite nei au i ētehi maunga me ētehi awa, he rite tonu te, you know, Ngongotahā me Ngongotahā, ā, Tongariro me Tongariro. Kia, kia mātau, ko Ruawāhia te maunga, ko Tarawera he tihi o te maunga. Āe. Ko wāhanga ētahi atu tihi. Āe, jā, tika tāu. Āe. He aha te pērā i tana, tana whakatau, kia kore te, oh, kia rerekē te ingoa o te maunga me te. Oh, e ua. Ā, he mea, he mea kite ēnei kōrero i roto i tētehi tuku, ā, tuhinga, e mea ana au ki te kimi i tērā tuhinga, kia mōhio ai te iwi, o anei tā te, nā, anei tā te koroua i tuhi ai, i a ia ora ana. Engari kāre au te mōhio ki te take i pērā ai. He aha te kī a Mauriora? Oh, e aua, i, ko taku tūmanako i reira ia, i, koira taku tino hiahia. Ka tā, i, i, e pai ki ake kia rangahaua tēnei pepeha i mua i tana matenga. Nā te mea, ka, ka pērā i a Koro Te Ariki, 2 miniti noa iho kua mutu te hui. Hei, ā, he pai ngā kōrero a Koro Te Ariki, ā, i te wā i uiuia ai a koroua, kī atu au, nō reira ko Matawhaura te maunga, āe, ko Te Rotoiti kite ai e Īhenga i a, i ariki ai a Kahu te moana, kāo! Nō nanahi kē tērā, ko Te Rotoiti te moana. Oh, ka pai. Ā, ko Te Ōhau Kākā, te ingoa roa, karekau, ko Te Ōhau noa iho. Hei, ēnei tāngata e kōrero pēnei ana, hei aha, hei, hei aha mā rātou. Ā, koira, koira te āhua o tana kōrero. Poto noa iho, he ngāwari. He, 2 miniti kua mutu te hui kātahi ka kōrero mō ētehi atu āhuatanga. Ā, engari he pai ki au ērā momo, ko ngā rangatira, kotahi ana pēnei i a Muriwai, anei, ta, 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 kua mutu. Oh, ka pai. Ā, engari anō ētehi atu pēnei i ōku anō, oh, ono wiki. E. Nā, kia kōrero pono au, ko te wā tuatahi tēnei kua rongo au i te kōrero ko Matawera te marae. Āe. I mōhio au ko tēnei a Matawera whenua, Āe. te kōrero e ai ki a Hiko, ki a mātou, i tērā tau, e hia tau ki muri. Um, nā, nā reira ko Matawera te marae. Yeah, me, me titiro au ki ngā ingoa. Āe, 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 ka kite koe i te, ka kite koe i te tangata. Ana, i te wā, i whakatūria e mātou tērā pānui ki runga rā. Āe. Ā, Ruamatā marae kei runga rā? Me Uenukukōpako te iwi? Te iwi. I pātai haere au ki ngā kuia, ki ngā koroua o konei i taua wā, mēnā kei te tika tērā kōrero, i whakaae rātou katoa ki tērā kōrero. Ka pai. Kātahi. Me panoni pea, e. Matawera kē te marae. Mm. Okay. Ana, um, kei te tino, uh, e ai ki te hapū, nē, ka rerekē pea. Kua kōrero koe mō ngā whānau o uh, Rangiwewehi, Ai. Paku rerekētanga, um, te kōrero a tēnei, a tērā, te pepeha. Nā reira, mm. Ko te kōrero tuatahi i puta i a rātou, ā, 51 kē ngā, ngā hapū o Rangiwewehi, kātahi tētehi atu ka kī mai, karekau nuku atu i te 70. Ā, ā, āe, āe, nuku atu i te 70. Nō reira, kāre i paku pīrangi kia, kia, kia whakaurua tētehi hapū, kei pā mamae wētehi i te korenga o rātou hapū i roto i tērā pepeha. Nō reira, i waiho noa. 70. E aua. Mm. E, akene pea. Ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Rangiwewehi te iwi. Ae. Me ōna 70 hapū. Ana he aha te kī a Ngāti Uenukukōpako, he iwi, he hapū? I roto i te pukapuka rā, ā, iwi pea ki taku mōhio. E. Ia, i, i, i āta pātai au mō tērā, me kī, ko Ngāti Uenukukōpako te iwi, kei te pīrangi rānei koutou ki te kī, ko te hapū o Te Arawa, kāo, kei te whai, kīia he iwi Ka pai. Ngāti Uenukukōpako. Āe. Ana pai ki te rongo hoki i tā Pikirangi nē, ko Ngāti Uenukukōpako hoki. Āe, āe. Rātou, mātou. Mō taku hē, ana, ko taku whakaaro ko tō pukapuka ngā pepeha o te, te waka o Te Arawa. Oh, karekau, e, ko tēnei takiwā anake. E. Yep, tino pirangi nei au ki te tīmata i ngā mahi e hāngai ana ki te ihu. Āe, ki te kei. Um, nō, i, i pātai atu au ki, ki aku whanaunga o Ngāti Tūwharetoa, kī mai rātou, um, ā, 40, oh, 42 pea ngā marae o Ngāti Tūwharetoa. Ngāti Tūwharetoa anake, kaua ko te kei katoa. Nō reira, ka, ka āhua mātotoru tērā pukapuka. Mm. Hika. Āe. Um, nā, Ohomairangi. Kua whai taima koe ki te rangahau i tō tātou Ohomairangitanga? Uh, Oh, karekau, pea kāre anō au kia ruku ki te hōhunutanga o tērā. Ko Tainui, ko Ngāti Ohomairangi hoki rātou. Āe, ko rātou o te uru, ko tātou o te rāwhiti. Ka rangona ērā kōrero. Ngāti Ohomairangi o te uru, anei te rāwhiti e mihi ana. Ei. Āe, koirā anake pea. He nui te rangona o ērā kōrero. I te wā e tae mai ana ngā mea matatau o Tainui, ko rātou ngā mea e mōhio ana, engari anō ētehi atu kāore i te tino mōhiotia ērā kōrero. Mm. Kāore i te rangona. Mm. Hei, i runga i ngā marae, kāore i te rangona. Āe. Ki ōku whakaaro kua tae ki te wā kia Āe. whakaarangia mai anō e tātou ērā hononga whakapapa. Āe. Atu, mm. Atu i te tau 1869 te wā i whakakorengia ai a Ngāti Ohomairangi nē, ā, e tū kē ai ko Ngāti Tarāwhai, ko Ngāti, e whitu pea ngā hapū, ā, ngā hapū iwi rānei, ā, i te, i te whakakoretanga o Ngāti Ohomairangi, 1869. Kōrerotia mai tērā, nā, nā te aha whakakorengia? Oh, e aua, kāre au te mōhio, ā, e. Nā ture. Ā, akene pea he, he take ture. Engari, um, māku e kimi i te, i te pānui noa iho au i tēnei i ngā rangi tata, ka tukuna ai ki a koe e whaia hei uh, pānui māu. Kāore au i mōhio he pērā te tata, ā, kua rongo kōrero kē i a Korohiko mō te waka, um, ko Tainui me Te Arawa hei waka taurua. Um, heoi anō, I haere au ki roto i a Ngāti Te Ata, ana, i moe au ki roto i tō rātou whare tari o te rūnanga, i reira te whakapapa. Ā, tīmata mai i a Ohomairangi. Me tō rātou mōhio, āe, ko tātou katoa ngā uri o Ohomairangi. Ā, mīharo. Te ngāne Coleman Hinekara. Yeah. Ka whai wāhi ai tātou ki te tangi, ki te mihi ki a rāua ko Tāhuna i te wā ka whakatūwhirangia te whare oranga. Nā te mea kua whai tātou i te moemoeā, āe, nāna i whakatō mai. Ohomairangi kei Pikirangi, ei. Te... Whare tūpuna. Hai. Karekau he kōrero mō ngā whakairo? Karekau he kōrero mō ngā whakairo. Kei te ngarongaro haere, eh? Āe. Ngā kōrero mō ngā whakairo. Āe. Tika tāu. Mā ia marae pea, tāna ake pukapuka, eh? Mm. Kātahi anō kua rongo i ngā ingoa tūturu. Ko ngā marae. Ko ngā marae. Hei te mahi tahi māu ko tētehi wahine, ko tāna mahi he whakarite mai i ngā virtual marae, 3D virtual marae. Nō reira i te, i te wīkena kua taha ake nei, tae mai ia ki Rotorua nei ki te, ki te whakaahua i aku marae e rua, i a Hinemihi me Te Pākira. He rawe āna mahi. Ka taea e koe te uru atu ki roto i te wharenui, ka haere ki tēnā taha, ki tēnā taha, haere tōtika atu ki ngā poupou, ko tāu noa he pā i te poupou kātahi ka puta ngā kōrero. He rawe, he rawe, ka taea e koe te whakatata atu ki ngā whakaahua, ko tāu noa he pā, kātahi ka puta ngā kōrero mō tērā koroua, mō tērā kuia rānei. Engari, koira, koira tāna mahi. Māku e whakaatu atu ki a koutou. Kia moea koutou ki te whakaaro pērā mātou mō Mokoia hoki. Pēhi te pātene ka puta mai te kōrero mō tēnei rākau me mō tērā rākau i roto i te reo Māori. Ā, kei a koe te tikanga mehemea ka, ka pāngia noatia te poupou, ā, ka puta ngā kōrero ā-kupu nei, ā, ka taea hoki e koe tētehi, ā, tētehi, ā, whakaaturanga te whakarite mai o tētehi e kōrero ana mō tērā poupou. Ā, he rawe, he, he rawe ērā kōrero. Nō reira, koirā te whakaaro, ā, o Watu mā, me Ngarepo mā, ā, kia whakaritea mai ērā o tētehi momo 3D virtual, ā, ā, marae. Kātahi te wahine ka whakapā mai, ā, ko ia tērā e huri haere ana i te motu e mahi ana i tēnei mahi, ā, me tana kāmera, nui te utu o tēnei kāmera engari, ā, i whakapā mai ki te whakamōhio mai, ā, e rua ngā marae o, o roto o Te Arawa e pīrangi nei au ki te whakaahua. Oh, ka pai. Anei, Hinemihi me Te Pākira. Ā, kua tata oti nei i a ia. Ā, ko tāku noa he tuku anō i ētehi kōrero ki a ia. Ā, e. Te utu mō tāna mahi? Ā, kaua i tēnei wā, nā te, te nui o tana aroha ki tērā mahi āna, koira, koira tāna i kī mai ai. Kei te whakamātautau ia, te whakamātautau. Ā, koinei mea e rua ngā mea whakamutunga mō tēnei wā, ā, engari koira tāna mahi i tēnei, ā, i tēnei tau nei, e hurihuri haere i ngā marae katoa. Ā, nō Te Tai Rāwhiti me Te Arawa ia, nō reira katoa ngā mea o Te Tai Rāwhiti kua whakaahuahia e ia. Ā, oh, jeez, tē kitea i konei. Mō aua iwi, mō aua hapū, mō aua marae anake, nā te mea ko ō rātou tīpuna kua mate kei te whakaahuangia. Āe. Ā, ehara i te mea mō te ao katoa. Kāo, mō taua marae tonu rā. E, ehara i te mea he, he, he kaupapa matawhānui, āhua matawhāiti tonu. Ā, heoi anō, ā te wā ka puta nei ka whakaatu atu ki a koutou, engari he rawe. E, tino pai nei te āhua, te tirohanga o, o ia poupou o roto i te whare. Ā, engari, kei te tika tā, tā, tā Whaea Cathy kī ai, kua ngarongaro haere ngā kōrero ngā poupou. Nō reira ko tā tātou he, he whakaora anō i ērā kōrero kia mōhio ai ā tātou tamariki mokopuna, anei a mea, anei a mea, anei a mea. Ā, e, mā ēnei momo hangarau e taea ai e tātou te whakatutuki. Oh, nā te mea kei te whakaaro ahau mō te ao o tua. Āe. Ana, mehemea kei te pīrangi tātou ki te hono ā-wairua ki a rātou mā kei reira, he, ko ngā whakairo, ko ngā poupou hei ara whakamāmā i tērā hononga, Pai mā te aro ki reira kua māmā ake te hono. Ētahi atu, ka pēnei noa iho ana kua hono. Āe. Engari, ka pēnei ahau, he waiwai taumaha pea, he āta aro kātahi, hoi anō. Ko te taha wairua o tō tātou ahurea, ā tātou tikanga, he āwhina nui kei reira. Kei roto i ngā whare tūpuna, ētahi kua whakaerotia, ētahi kāore anō, pērā me ūna kōpako, kāore ana whakaero i roto me tā korohiko kī. I hui rātou i āta whakatau a Ngāti Uenukukōpako kia kaua ngā poupou e whakaerotia, kia tae mai te tangata ki roto i te whare kei te kawea mai e ia ōna tūpuna, ōna ake tūpuna ki roto i te whare. Anā, he ātaahua hoki tērā whakaaro. Ahakoa ko wai, nō hea, ko ōna ake tūpuna kei te kawea e ia ki roto i te whare. E, rawe tēnā whakaaro, ā, tēnā whakaaro whai. Ā, wai anō, e whakatau hoki aki i tēnei pō. Ā, e ai te kōrero, te oioi kākaho e, te kākaho e kitea, engari anō ko te oioi o te, o te ngākau e kore i kitea. Ā, nō reira koinei te tuake ki te mihi ai ki, ki a koe e te, e te tuakana, otirā e te hoa. Mōu i whakaaro tawhiti ai ki te oranga tonutanga o ā tātou tamariki. Ā, tēnei kaupapa, i roto i Te Aho Matua ko te tuakiri o te tangata he mea nui, kia mōhio, mōhio ai wā tātou tamariki ko wai rātou, nā wai, e ahu atu ana pēhea, kia tū rangatira ai i te ao Māori me te ao Pākehā. Nō reira, e mihi ana ki a koe mōu i hahu ai i ēnei kōrero, ā, i ngā kōrero o tua whakarere, ā, hei kai mā, mā tātou, otirā mā wā tātou tamariki. Ā, inā hoki ko te kōrero, ā, ki te kore ngā pakiaka o te rākau, ka hinga te rākau. Ā, nō reira koinei, ā, he, he purapura, he pakiaka e tipu matomato ai wā tātou tamariki, ā, e tū tōtara ai rātou i roto i tēnei ao. Ā, he nui ngā akoranga kua puta i roto i tēnei pukapuka, ā, ka noho pea hei tūāpapa mō, mō tātou, otirā mō ngā tamariki, ā, kei a, kei runga i a tātou te mahi ki te ruku i ngā hōhonutanga o ēnei kōrero, otirā ki te whakawhānui ake i ngā pepeha e mōhiotia ana. Ināianei, kua mōhio au ki te pepeha o tēnei marae, nā tō, tō pukapuka. Ā, nō reira e mihi ana ki a koe, kua pai, kua pai tā mātou, otirā tā ngā kaiako, ā, whāngai i ēnei kōrero ki ngā tamariki. Ana, i taku taenga mai ki te kura i te rā nei, ā, koa ngā, koa ana te ngākau i kite au i a Aunty Margie e, e, whāngai ana i ētahi o ngā kōrero ki ngā tamariki. Nō reira, he rauemi, he kura kāmehameha, ko te tūmanako ehara i te mea ko ēnei te tuatahi. Oh, well, ā te wikina nei ka whakarewaina tētahi tō pukapuka tuarua. Nō reira, ā-hoa nei e whakaihiihi atu ana ki a koe, mōu e para nei i tēnei huarahi hei whaitanga mā mātou. Nō reira, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe, E te hoa. Kia ora. Āe. Ko te, ko te rourou iti o te aroha tēnei. Ā, nā, nā runga i te mōhio ko te aroha, nā te aroha koe i kawe i roto i ēnei mahi, nō reira, anei hei, hei whāngai i a tamariki. Tēnā koe, Mark. Tēnā koe, Pei. Ahakoa kei te homaihia e koe 10 ngā kura, ā, pukapuka hei koha ki te kura. Tokomaha mātou kei te pīrangi ki te hoko i tēnei pō tonu. Kei te pai? Ka pai. Ana, ko Riri hoki te kapiti. Ka pai. Kia ora tātou. Nei ka mihi. Kia ora. Manawa.